Upin, bosen banget nih di rumah. Kita jajan ke warung yuk. Emang Ipin mau jajan apaan di warung? Ipin mau beli Yupi Aquarium, Upin. Oh, ya udah, ayo kita jalan ke warung. Oke, ayo kita berangkat. Nah, Ipin, ayo cepetan dicari Yupi Aquariumnya. Oke, Ipin cari dulu. No. Salah, Ipin, ini Yupi sapi. No. Masih salah, ini Yupi burger. No. Bukan, ini Yupi cacing. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini Yupi Aquarium. Oke, Ipin bayar dulu. Betul.